Yare. Ngasi malum pa thoi bi arti association na jan bharat rang mahotsav ka mari leina na puthok jaba lila lila gi mami na vasudeva kutumaka lila gi ahal boina huji miyam punama ai gi naw mani hem bidagi modi ji na piba pungling gi waron khara tamil na khamina rasi ko sundiro miyam punama modi ji gi pungling gi waron khara miyam da thamjage akhoi miyam tamil nasi ko janna bharat ranga mahotsav ki manung janna bharat ranga mahotsav da aikhoi gi culture aikhoi gi kala aikhoi gi afaba aikhoi gi mapangal khangani amasu bharat ase basudhaiva kutumbakam ga loina na chawkhalagani masida theater na bisaguru oibada aikhoi punabang na achauba thongdang lowina si mangla la sibu mangphawna na gidamakta aikhoi punabang na basudhaiva kutumbakam da asetpa thajaba pisi ahan bada chawkhalaba bharat ki pandam ani subada khulai paibagi mong punamakta gi lapthokpa ahum subada aikhoi gi heritage asida chawthokjaba mari subada aikhoi punna amata oina saminaba amasung manga suba aroibada aikhoi miyam punam gi kholawnida saruk yamina kala haibase lila drama amadi kala gi atai makan punamakse magic ni adudi mayam punamak modi ji gi puning wa gon tabire ko ngajare mayam punamak ai kai rom ta hangjege hauji aikhoi gi ala sibu magic ni haibado madugi maram mado ai khara khangi ne adudi ai mayam sambana haijaragi ko haibiyo modi ji na arpu asuki mati wala thangati mayam si manungda khwaidigi hena miyamna mi amaga punglingi hun khangbose lilana dramana filamna amadi isaina weheli mase kaino khangbra madudi hakthengna na mikka unaredo nakonga ta haledo adodi yamna laina aikoina posoda puthokpo ngamedana mase khudamoina hairabada aikoina phattaba poramabu karamna phansige haiba tarabadi ko madu afaba director amada phajana madugi maramda itholaga aikoina lila sanadana drama sanaduna film kapthoktuna isai oina mayamda message oina tahalaba matamduda dine soidamaki yamna laina haibadi mipung khuding mana pungning waronse khangba ngamganeba yam laina khangba ngamba sibune modi ji na ne music hairami base ye adu dei juam ta haiza hayo Veda Shastra yaudana malemda afaba chawkhatpa imung ama oiba haibado khak yaro Chaturtha Veda Atharva Veda phawbagi matamda aikhoi gi leiramiba ahalaman sing aduna angka science medicine surgery astronomy amadi astrology pumnamak ase khanglami malem prithvi ase koilani haibadi geography Graha nipan amadi numit ki akoibada chatliba asibu subaina khanghali pumnamak ase aikhoina malem prithvi asida piribani masigi makha tarakpada khunai asibu mapangal kankhat hannabagi damak Sanskriti gi matangda khanani na ba mathau tai haina miyamna khali maram asinane artpu maroi ba thodang lawin hainari base aduna pancham veda amadi naita shastra se irami masida lairi jagoi isai lila drama fine art pumnamak ase yawrami masina aikhoida nungaiba harau tayamba pumnamak ase piri khunaida art ki mathau ase leiri amadi nainari masibu kawe basudhaiba kutumbakam haibado haibadi achauba imungana hairibado khani ko mayam taminare ko adudi rosin aisu ai puningi waro kharadang miyamda thamjage haukiba sei khalagi mamangda corona haiba sathi khaba laina sina Bharat basada natana prithvi gi mafam khudi makta
awa ana tahan bada natana misi mina kaya ma thon khere madu phanana bagi damakta hida habadi vaccine adubu karamba laibangna puthokibage habado madu matang ai mya dagi khangjani 이시보다 아직 마땅히 아이 영다 하이제게 자히 아니 영웅이 마망다 마랭이 마판 쿠딩막다 빡쳤네 산도라키바 하이버디 라이나 아디기디 라이셋 하이버디 코로나 하이리바 아시기 마힉 아시기 히다 하이버디 백신 아세 아테이 까나기 마팜다 부토록바 나티 아이 코이기 바rat 뽐마기 아캉가 하이 코이기 사이언티스트 가야나 분실라가 부토rakhiba 백신이 하이리바 히다 아시나 아코이기 바rat khakta natana pithibhi pumbagi mafam khudingmakta piduna pithibigi miyam punamaki punsibu kankhiba aduguma punsibu kanba ngamba beksil adudubune akhoina basudhaiba kutumbakam haidabase adunane akhoigi mane mase aso imung amane na haineri base bayang hanye ko adudi hauji mayam punamakse nungai ba ipakta tawminare ko nungai ba matha tamuke na ne nungai minana ba isa ba sudagi isa anjudagi ne aikoi se matamina siko well tim tanga thopina ngasi fajaba pautak mayam taminara matungda ai wakhal yam nungai faujare ado nungai ba si iroi nena ai mayam da sum nungai faudok poina isai amtang khudol tamjage mayam ge mangda ai khoi gi sanagi uche ai khoi gi barata laira balaira ro awa bapumba koklani kanada suhotlaro punsilagani tadlamba mari yengu lakle ai khoigi sanagi uche punsilagani tadlamba mari yengu lakle ai khoigi sanagi uche mabu am hanna pai hankhiro mabu am hanna pai hankhiro awabagi matam loi khare ngasidi tadurab mari amu samlarani munire si singna manglamba manglasing Veda Puran bu malenda sonaragna bada Igu lakle ai khoi ge sanagi uche Igu lakle ai khoi ge sanagi uche Ma'am pura mukpu khrumjai ado mayam be long tak jage hoging ne isa ajuna laglani
ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯩꯗ ꯁꯩꯊꯥꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯕꯁꯨꯙꯩꯕ ꯀꯨꯇꯨꯝꯕꯀꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯦꯗ ꯅꯤꯇꯤ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯆꯤꯀꯣꯟ ꯅꯥꯀꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ 이러니까 사마스 पुनमꯛꯁꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯗꯔ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠꯕꯔꯁꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯂꯣꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕ ꯕꯁꯨꯙꯩꯕ ꯀꯨꯇꯨꯝꯕꯀꯝꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ जय भारत जय भारत